Tăng tơneo Hòa Bình, hơdôm thŭn rơgao hăng ia ƀơi anai biă blai. Hăng ană plơi arăng lĕ nanao ƀuh anet neo samơ̆ či giăm. Hăng hlơi kiăng dưi hơdip, mơak hrŏm hăng iâu Adai tlĕ tlô. Mă mơ̆ng Thủy điện Hòa Bình dưi pơkŏ pơjing hăng mŭt nao ngă bruă. Jing lĕ anih anŏm hăng tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi ƀơi anai hmâo lu tơlơi pơplih. Thì có cái thủy điện Hòa Bình thì những cái thời, nhất là cái thời kỳ mà phát Hmâo tăng tơneo Thủy điện Hòa Bình lĕ rơbang črang kơyar đĭ tơlơi bruă ană plơi hơdip da pơ anih hơdip da phrâo, jơlan nao rai biă lĕ rơbat tơkai. Truh pơ anai, glaĭ pơ Hòa Bình, glaĭ pơ trên Tân Lạc lĕ, ƀu hmâo wơ̆t jơlan hơƀơi lĕ, ling kơ nao amăng jơlan rơbat, jơlan anet. Hăng lĕ đang hmua biă lĕ tơkai nao amăng ia hơjan, tơdang mơ̆ng hơjan kơh hmâo ia. Yua anŭn tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi tơnap tap hăng juăt lĕ rơmơ̆n rơpa, tơdang mơ̆ng 6 blan. Cũng như nhiều bản làng khác vùng lòng hồ. Ăt hrup hăng lu plơi pla pơkŏn ƀơi kual tăng tơneo ia. Ană plơi ƀơi plơi Ngòi lĕ đuaĭ mơ̆ng čư̆, tlih tơnap wih ƀơ̆ng hăng tơlơi hơdip, tlih tơnap lĕ trŭn hăng hnoh ia ƀơi krong ia Đa Yang. Hăng tơlơi pơ̆n kiăng pơtlaih rin mơ̆ng lu mơnuih amăng rơnuh gơñu lĕ ƀu hơdơr lĕ. Hmâo sa rơnŭk lĕ mơnuih mơ̆ng lĕ djuai mơnuih pơdrŏng sah hăng gruih hiam amăng kual lŏn Việt. Rơnŭk ană tơčô tơdơi anai glăk hmâo hơdôm dram gơnam ƀu thâo tĭng nua, gah gru grua hiam mơ̆ng ană plơi hăng tuan mơnuih mơ̆ng pioh glaĭ. Ƀơi ƀăn Ngòi, lĕ čơđai hrăm hră, ƀơi črăn hrăm sa črăn lĕ mơ̆ng črăn dua lĕ ƀing adơi nao đĭ song mơ̆ng mơguah kiăng kơ hmâo truh pơ anih hrăm, rơbeh kơ hơdôm pluh kilômet. Tăng tơneo pơdjơ̆ hlak hơƀơi, ling kơ rơnang mơak. Lĕ hmâo dơ̆ng tơlơi hơdip tơnap, mơ̆ ƀu hmâo hlơi lĕ ƀu dưi lĕ nao sang hră. Sĭt tơlơi bruă anai ngă sat ƀô̆ anet truh kơ hrơi tơ anăp mơ̆ng rơnŭk čơđai ƀăn Ngòi. Ở mảnh đất bản Ngòi thì bọn em thì sinh ra và lớn lên thiếu thốn rất nhiều cái. Thì cuộc sống thì lăn lộn thì đủ mọi Kual lŏn ƀăn Ngòi, ƀing gơmơi tơkeng prŏng jing, kơƀah lu mơta dram hăng tơlơi hơdip djŏp mơta bruă ngă, mơ̆ng ngă hma pla kơtar bơi plôm. Tơlơi hơdip rĭm thŭn lĕ kơnơ̆ng kơ akan hơdang hăng ngă hma kơdư, lĕ tơnap biă. Ƀing adơi kơčăng kiăng hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi pơplih biă lĕ ƀing amôn anet kơčăng kiăng hiư̆m pă hmâo bruă čuă ngui amăng plơi pla. Ƀing adơi lĕ tui či giăm pơbưp hăng lĕ thâo lu tơlơi bruă hloh. Kơyar đĭ yua kơ čuă ngui hla tơlơi ră ruai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀơi Việt Nam, mơ̆ amăng dêh čar lu lŏn ia, ăt lĕ yua kơ anŭn mơ̆ kơyar đĭ tui. Hăng leng čuă ngui lĕ sa kơnơ̆ng bruă công nghiệp ƀu hmâo sat. Hăng tơm mơnuih ngă bruă čuă ngui truh hăng kual lŏn, hăng tơlơi ruai pơgru đăp đưm gru hiam ƀơi anai. Gơñu dŏ kơtuă anŏ hiam prŏng prin mơ̆ng glai tlô, adai pŭ brơi ƀơi anai. Bản Ngòi là một cái bản có thể nói là rất là cổ của dân tộc Mường. Mà trên đó là có tám chín nóc nhà. Bản Ngòi lĕ sa plơi pla pơra tui lĕ lĕ tơnap mơ̆ng djuai ania Mường. Nó có một cái vẻ đẹp. Pơra lĕ ƀơi anai tui lĕ sa plơi tŭ wai pioh anŏ hnŏng mơ̆ng đăp đưm. Gah tlôn gơyut lĕ čư̆ pơtao pôr mia truh kơ niam mluh. Hlâo adih ană plơi kual ƀôn lan hmâo ƀuh mluh hua tiên hăng glai dŏ hnŏng. Ană plơi ƀơi anai lĕ djơ̆ hơwăč rơngiă yua kơ ñu lĕ pơčơlah hăng dŭm ƀao tring jum dar. Jơlan nao ƀơi plơi lĕ truh kơ ră anai kơnơ̆ng kơ sa jơlan nao amăng ia. Yua kơ hơdôm tơlơi gun pơgăn anai mơ̆ gơñu ăt tŭ wai pioh anŏ dŏ hnŏng mơ̆ng hơđăp đưm. Hăng sĭt hơdôm tơlơi dŏ hnŏng anŭn pơjing kơ ƀing mơi hmâo sa tơlơi pơmĭn pơra kơčăng kiăng hrŏm hăng ană plơi kual ƀôn lan. Pơra pơmĭn hăng wai pioh sa bản Ngòi dŏ hnŏng hăng hơdôm boh sang mơnuih Mường hăng kyâo. Hăng ƀing mơi kơčăng kiăng ngă hiư̆m pă plơi anai pơra dŏ nanao hơdôm rơtuh thŭn tơdơi. Kiăng kơ pơthâo sa djuai ania Mường hmâo tơlơi ruai pơgru hơdôm rơbâo thŭn ƀơi Việt Nam. Hôm nay là mời thầy Mo xuống làm lễ cho ở dưới du lịch phải không? Vâng, vâng, đang mời đây. Vâng, vâng, xin mời ông. Vừa mới lên hôm nay. Vừa mới lên xong không? Dạ. Vâng. Nhất bi, nhì vang, tam thang, tứ động. Lĕ tơlơi pơhiăp lĕ gah tơlơi adoh đăp đưm hăng mơneč tĭng hrơi blan mơ̆ng mơnuih Mường. Bĕ lĕ kual anih gru hiam mơ̆ng jing sar mơ̆ng hmâo mơ̆ng hăng hơdôm tơlơi phiăn juăt sui rơnŭk wai pioh mơ̆ng rơnŭk anai truh kơ rơnŭk pơkŏn. Jing hơdôm mơnuih yôm gru hiam ba jĕ tơlơi mă hơjăn mơnuih Mường ƀơi Hòa Bình. Yua kơ anŭn mơ̆ bruă kơyar đĭ čuă ngui pơra lĕ jơlan nao kơ čar Hòa Bình lĕ hrŏm hăng bản Ngòi lĕ hơjăn. Samơ̆ ngă hiư̆m pă mơ̆ng hơƀơi jing lĕ tơkơi nao amăng tơlơi gir kơtưn mơ̆ng hơdôm mơnuih hmâo juăt bruă gah čuă ngui hăng yôm phăn hloh lĕ gir kơtưn mơ̆ng sĭt hơdôm ană plơi bản Ngòi. Được Đảng và Nhà nước quan tâm, kêu gọi các cái nhà đầu tư vào để phát triển cái du lịch cộng đồng ở cái bản Ngòi. Tui hmâo đảng kơnuk kơna dar pơmĭn iâu mơthơr hơdôm pô duh plin kiăng kơyar đĭ hơdôm bruă čuă ngui khul tơpul bản Ngòi. Anai lĕ tơlơi tui prŏng kiăng kơ ană plơi tui jĕ giăm pơbưp nao rai hăng tuai čuă ngui dêh čar. Anŭn lĕ hơdră jơlan ataih tơlơi tui ngă jing pơdrŏng mơ̆ng ană plơi ƀơi kual lŏn Tân Lạc. Và cũng như là ngay trên gia đình mình thì nó rất lớn. Bản Ngòi hmâo tơlơi hơdip năng añu pơčơlah hăng dêh čar gah rơngiao. Jơlan nao rai bĕ lĕ jơnao amăng ia đĭ song. Hăng lĕ nao pơ sang čơ. Bĕ tui hơdôm ta dram kiăng wih brơi kơ tơlơi kiăng bĕ amăng tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi. Hăng anih anŏm pơƀuñ rơhuaih tui anŭn. Tơnap lĕ kiăng kơ ană plơi pơwih ƀơ̆ng sĭm drô ƀôdah kơyar đĭ ngă pơjing. Kiăng tơtlaih mơ̆ng rin rơpa hăng mơneč kơyar đĭ mơ̆ng čuă ngui. Samơ̆ ană plơi bản Ngòi hrŏm hăng kơnơ̆ng bruă čuă ngui čar Hòa Bình pơra lĕ tŭ ƀơi anăp hăng lu tơlơi tơnap. Tui kơsem leng mơ̆ng ƀing gơmơi jing lĕ ră anai rơnŭk akŏ sang rin mơ̆ng ƀan ngơi pơkă 51%. Mơ̆ng ngă bruă anai tơlơi kiăng tui hmư̆ tơlơi pơhiăp mơ̆ng ană plơi gum pơčrôh kiăng kơ ngă anih pơdơi homestay. Hmâo laih dŭm wơ̆t gih dreng hăng tơlơi hơdip tŭ mă ngă pơjing tŭ mă yua, phŭn hơdip tơkơi nao amăng hơdang akan hăng dram gơnam glai. Ană plơi ƀơi ƀan ngơi či giăm hăng bruă ngă čuă ngui, ƀu djơ̆ lĕ bruă mơ̆n. Tơlơi pơmĭn alah, ngă kơ lu akŏ sang pơtah tai hăng laih ƀu gưt. Động viên, rồi bàn bạc. Alum pơtrŭt, laih anŭn rơwe pơčrông. Kiăng kơ ană plơi mŭt tơm amăng bruă čuă ngui khul tơpul. Sa lĕ tơlơi tĭng tơnap, ngă pơplih tơlơi pơmĭn mơ̆ng ană plơi tơnap mơ̆ pơtô pơjuăt ană plơi kiăng ngă bruă čuă ngui, či tơnap hloh, ƀing gơmơi rơweh jơlan nao tơnap. Anŭn lĕ hrăm ƀơ̆ng huă hrŏm dŏ hăng ană plơi, kiăng kơ pơtô pơjuăt kơ ñu bruă ngă. Ơ, thŭn anai 71 thŭn, mă leng hrup hăng 60 thŭn, čơđai biă ih. Hrơi anai lĕ pô khua plơi Hoàng Văn Thông hmâo bruă ngă yôm phăn công ty čuă ngui Hòa Bình hrŏm hăng mĕt lĕ pơkra sa boh sang homestay. Mĕt kơčăng kiăng ană plơi amăng plơi pla ƀra tŭ gưt. Hrŏm pơtlaih tơlơi rin rơpa dŏ nanao amăng ƀan ngơi hơdôm thŭn anai. Hăng tơlơi mplung lĕ dleh tơnap, ană plơi kiăng kơ hmâo tơlơi tŭ đaŏ nao hăng amăng bruă čuă ngui. Ƀan ngơi hrup hăng hrơi sum ak, mơ̆ng boh sang ngă pơgru mplung. Ƀrư̆ lĕ hmâo rơma, laih anŭn tơjuh akŏ sang, mŭt tơm ngă bruă čuă ngui khul tơpul. Tui hmâo tơlơi pơčrôh pran jua mơ̆ng chính quyền kual ƀôn lan gum djru tuh plin kơnơ̆ng bruă čuă ngui Hòa Bình. Hơdôm boh sang kyâo hnal đăp đơm tui pơplih phrâo hăng anŏ hiam. Samơ̆ ăt dŏ wai hơnơ̆ng anŏ hiam hmâo mơjăn mơnuih mơ̆ng ƀơi Hòa Bình. Ană plơi ƀan ngơi biă lĕ rơnŭk đeh dăm hrup hăng lĕ răm tưh kơ ñu ƀuh hăng lĕ tui ngă pô khua hrơi tui anăp mơ̆ng pô. Kâo lĕ kiăng kơ ngă sa boh athua kiăng kơ ƀra tui leng wing ia tui anai lĕ brơi pơkra glaĭ đang hma hăng sang. Ngă bruă čuă ngui lĕ sa črăn pơplih mơ̆ng pô, samơ̆ ter glaĭ tơlơi hơdip mơ̆ng đăp đơm ăt dŏ wai pioh tơlơi phiăn juăt gru hiam anai, tơlơi hơdip anai. Wai pioh tơlơi mĕ hơjan yôm phăn lĕ, tơlơi hmâo mĕ hơjan gru hiam, brơi kơ sem hloh kơjăp, pioh ngă bruă čuă ngui homestay. Brơi tơña ayŏng adơi, hmâo jơnum rơwe pơčrông ană plơi, hăng hrŏm lĕ tŭ gưt wai pioh. Dua tơlơi rơnăk pơgeh, djah, ang anih anăm iâu hơdip, jum dar sang, brơi geh. Rơnŭk čơđai ƀing gơmơi lĕ ngă bruă čuă ngui ƀing adơi hơ̆k mơak biă mă. Bắt đầu làm thì du lịch thì rất là quá trình rất là khó khăn. Là chuyển nhà, di dời nhà. Ƀing adơi sĭt nik pơtruh ngă bruă lĕ pô đuaĭ sang, hăng lĕ pơdơ̆ng sang, amăng plơi lĕ ană plơi mŭt hrŏm pơtruh ngă. Sang tui pơkra lĕ pran jua prŏng mơ̆ng ană plơi amăng plơi pla gum djru kiăng kơ sang anŏ ngă bruă čuă ngui. Hăng lĕ prăk čan mă kơmlai mơ̆ng công ty čuă ngui Hòa Bình. Sang anŏ mă lĕ hăng ăt hrup lu sang anŏ pơkŏn blung lĕ hmâo tơlơi hơdip phrâo. Boh sang kyâo hnal prŏng hiam hrŏm hăng dŭm dram gơnam mĕ hơjan mơ̆ng kual ƀôn lan biă lĕ tơlơi hrơi pŭt lu tuai čuă ngui dăng mơ̆ng truh pơ anai. Ană plơi ƀơi ƀan ngơi truh hăng čuă ngui sa mơneč rơneng pleng. Hăng sĭt hăng dŭm hơgĕt jĕ giăm hăng tơlơi hơdip rĭm hrơi mơ̆ng gơñu. Samơ̆ ngă hiư̆m pă kiăng kơ ba bơngăt jua mơ̆ng mơnuih mơ̆ng tơdang mơ̆ng ngă bruă čŏ ngui ăt wai pioh, anŭn lĕ tơlơi tơnap ƀô̆ anet tơdang mơ̆ng plơi glăk lĕ pơplih tui. Bùi Văn Tân lĕ sa pô iâu laĭ hmư̆ hing ƀơi kual lŏn anai, mĕt thâo hluh hơdôm tơlơi iâu laĭ mơ̆ng hmâo mơ̆ng. Hăng tŭm tơlơi iâu laĭ tui wai pioh amăng kơnung djuai lĕ sa gru hiam mĕ hơjan. Hăng sang anŏ pô iâu laĭ Tân lĕ ăt hmâo tơlơi rơweh ƀơi anăp tơlơi plih mơ̆ čŏ ngui băk lĕ pơ plơi. Tơdơi anai ama kiăng kơ ană tiŏ tui hrăm bruă iâu laĭ, ama ơi pioh glaĭ pơtô. Tơlơi iâu laĭ ră anai lĕ kơƀah hăng lĕ ƀu hmâo pô tŏ čuai. Ngă pô iâu laĭ anai tui hmâo aduôn lĕ hơgơt, lĕ pơthâo, lĕ pơtăn, kiăng kơ pô lĕ glaĭ gum djru kơ plơi pla. Pô nao iâu laĭ ăt wai pioh tơlơi phiăn juăt mơnuih mơ̆ng, pơjrao tơlơi rơbeh kơ djŏp mơnuih dơ̆ng. Bruă ngă tơlơi pơmĭn mơyang. Ană lĕ ƀu kiăng tiŏ tui bruă anŭn ôh. Ngă bruă adoh suang, ăt hrup tui anŭn mơ̆, tơdang mơ̆ng ană nao adoh suang, hăng tơdang mơ̆ng hrơi blan pơkŏn lĕ, rơnŭk čơđai ră anai kiăng kơ hrăm ngă bruă adoh suang, ƀôdah ngă bruă čŏ ngui đôč, ƀôdah lĕ nao ngui, hăng lĕ pĕ gông amăng hrơi pơtô ung mô̆. Rơ̆m tưh gru hiam kual pŭn len samơ̆ ƀu rơngiă, hơdôm nua yôm hiam mơ̆ng gru hiam đưm. Tơdang mơ̆ng tơlơi plih phrâo truh, bruă mơdrô čŏ ngui, ba tui hơdôm tơlơi hiăt huĭ ngă rơngiă gru hiam kual pŭn len. Tơlơi tĭng gah kơyar đĭ čŏ ngui tlĕ tlâo khul tơpul samơ̆ lĕ ƀut leng yôm truh kơ mơta bruă đŏng kơjăp lĕ tơlơi hrăm pơgru kơ ƀăn ngơi hrơi phrâo ngă čŏ ngui. Ƀu tŭ gưt hăng lĕ ƀu ngă rơđah tơlơi sĭt hmâo. Hơdôm cán bộ čŏ ngui gum djru ană plơi pơtô pơjuăt tơlơi thâo hăng đĭ glông hmâo kơjăp bruă čŏ ngui. Tơlơi ngă djơ̆ gah pran pơmĭn tơlơi thâo hluh truh kơ hơdôm ană plơi ƀơi anai ƀu lĕ djơ̆ lĕ mơ̆n ôh. Samơ̆ hăng tơlơi tơpă, hăng mơak, juăt hmâo mơ̆ng ană plơi mơ̆ng. Rơnŭk čơđai ƀăn ngơi, git răng hrăm pơtŏp kiăng kơ pơsir brơi tơlơi ƀuăn kiăng mơ̆ng pô. Cho nó sạch cái bụi đi, để xong cái mới cho cái sơn vào. Hrơi anai tha plơi Bùi Văn Thông tơgŭ mơ̆ng guah. Mĕt lĕ iâu hơdôm đeh tiam amăng plơi gum djru mĕt pơkra glaĭ. Pioh amăng hăng jai pĕk jă hăng ngă kơ mĕt ƀuh ang kơtrưh mơ̆ng sa anih dlai. Ră anai lĕ mơ̆ng mĕt jing anih čŏ ngui gru hiam đăp đưm mơ̆ng plơi pla. Hiam biă anŭn. Hmâo hla khăn gru prŏng mơ̆ anai. Lăng gah kơdih hmâo hla khăn gru prŏng mơ̆. Anai lĕ hla khăn gru rơgao đơi, pioh brơi kơ lăng. Hla khăn gru anai djơ̆ laih. Ba tấm này. Bốn tấm dưới, bốn tấm dưới. Cái này sướng rồi. Nao rơweh hla khăn gru lŏn ia pioh yol. Laih hla khăn gru prŏng, plơi kâo lĕ lăng bơngač. Quay đi, quay. Quay vào đây thử đi, thử live phim này. Cái nở hoa kìa không? Ở đấy, nở ra, nở ra nó không có ốc mà. Ih čuông tênh pa ih ưa đa dŏ ênh hơi. Čang ăn kŏm lĕ ênh hơi. Čang ăn kŏm lĕ un kua pui ơ. Ƀăn ngơi čơkă hơdôm čô tuai, khăp kơ tlê tlâo hăng hơdôm jua čing sar hrơi sum ah. Lăng nao amăng pran jua ƀô̆ mơta mơ̆ng tuai čuă ngui. Ană plơi Păn Ngơi lĕ rơweh kơ tuai čuă ngui đŏng kơjăp anŭn lĕ gru hiam mă hơjan mơ̆ng ană plơi pô. Gơñu hăng kiăng tui tiăng mơ̆ng lăng yôm truh kơ bruă bĕ pioh anih anŏm tlê tlâo. Kiăng gru grua hiam hăng wơ̆t hăng ană mơnuih. Tơlơi kơčăng kiăng hmâo sa tơlơi hơdip plih phrâo. Hăng mơneč lăng čuă ngui sĭt nik lĕ bruă wih ƀơ̆ng mơ̆ng ană plơi ƀơi anai jing lĕ tơlơi sĭt. Jơlan klĕ pơ plơi lĕ, brư̆ ngă pơjing tơlơi ƀuăn kiăng tlaih rin rơpa hơdôm thun rơgao mơ̆ng Păn Ngơi, ăt hrup hăng lu anih pơkŏn amăng tar lŏn ia. Tơlơi giŏng tui mơ̆ng bruă čuă ngui blung mơ̆ng hơdôm tơlơi gir kơtưn tơlơi tŭ đaŏ mơ̆ng rĭm ană mơnuih ƀơi anai. Tui ngă jing pơdrŏng amăng ala lŏn, mă pô gleh hơdip, amăng sĭt boh sang juăt mơ̆ng pô, jing lĕ tơlơi ang kơdrưh mơ̆ng ană plơi Păn Ngơi. Hăng yôm phăn hloh, hăng gơñu sĭt lĕ tơlơi thâo hluh wai pioh anih anŏm tlê tlâo, ƀơi anăp tơlơi mŭt hrŏm, ăt hrup hăng hrŏm wai pioh, phŭn akha gru hiam djuai ania mơ̆ng. Rĭm djuai ania lĕ sa hmâo gru hiam hơdôm rơbâo thun gru grua ƀơi Việt Nam.